ปิดท้ายลงไปแล้วนะครับสำหรับนัดสุดท้ายของ Orlando Valkyrie วันนี้ก็สามารถที่จะเอาชนะเวกัสทิลไปได้นะครับเป็นนัดสุดท้ายของลีกนะก็ปิดลงไปแล้วนะครับได้เข้ารอบเพลย์ออฟ4ทีมสุดท้ายนะครับบอกเลยว่านัดนี้สนุกสุดมันแน่นอนแล้วก็มีไฮไลท์สวยๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเคยนะครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามารับชมไปในคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูมีสไตล์กันด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ Orlando Valkyrie เอาชนะเวกัสทิลไป3-1เซตด้วยสกอร์25-22 21-25 25-19และ25-19คะแนนต้องบอกว่าทั้ง3เซตที่เอาชนะเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นการทดลองทีมนะครับดูว่าจะเล่นแบบไหนจะเห็นในรูปแบบการเล่นทั้ง3เซตนะทุกคนว่ามีการเล่นที่หลากหลายขึ้นนะครับพยายามที่จะเล่นในรูปแบบที่มันซับซ้อนมากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปลุยในรอบเพลย์ออฟนะครับวันนี้จะเห็นชัดขึ้นเลยนะกับการเซตให้ซิดบ้างให้วันเดอร์ไว้บ้างนะครับโค้ชก็พยายามเปลี่ยนเอาตัวสำรองลงมาเล่นบ้างสลับกันนะครับเพื่อที่จะได้วางแผนซ้อมแผนที่จะไปลุยกับทีมอย่างไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์โนวาหรือแอตแลนตาไว้นะก็ต้องดูว่าจะเจอกับทีมไหนนะครับต้องรอทั้ง2ทีมแข่งนัดสุดท้ายนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะเอาละผมวันนี้นะครับAbercrombieทำแต้มได้22คะแนนแคชบราวน์17คะแนนฟอร์เตอร์13คะแนนชวาน6คะแนนแล้วก็ซิด6คะแนนนะครับวันนี้Abercrombieเล่นกับพรพันธ์เนี่ยคือสนุกนะเพราะว่ามีแคชบราวน์เนี่ยเล่นในบอลสูตรเนี่ยจังหวะเล่นที่มันสวยงามมากนะครับไหลหลังมาแต่ว่าไม่ได้เป็นคนตีนะครับพรพันธ์เนี่ยยกให้ Abercrombie ตีแทนนะก็เป็นการแทรกเข้ามาตีนะครับลูกแบบเนี้ยทีมชาติไทยใช้บ่อยแต่จะเร็วหน่อยนะครับคนที่ตีส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุมบิมชัชออนนะในจังหวะเล่นแบบของ Abercrombie แบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่ลองเอามาใช้ในทีม Orlando Valkyrie แล้วทำได้ดีด้วยอาเบอร์เนี่ยคือสูงไงเวลาตีเนี่ยคือกดจมนะครับวันนี้อาเบอร์เนี่ยลองตีวางไปข้างหลังเนี่ยค่อนข้างแม่นนะครับวันนี้ถือว่าทำได้ดีกว่าหลายนัดเลยนะสำหรับตัวAbercrombieนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดขึ้นมานะครับก็คือแคชบาวกับตัวของพรพันธ์เนี่ยเริ่มที่จะจูนกันติดมากขึ้นนะเวลาไหลหลังเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ที่ต้องชมอีกคนหนึ่งก็คือฟอร์เตอร์เสิร์ฟเอสสวยๆหลายลูกมากและที่สำคัญการเสิร์ฟของฟอร์เตอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่เสิร์ฟคงเส้นคงวาที่สุดในทีมออร์แลนโดได้เอสแทบทุกนัดนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวเสิร์ฟที่เก่งมากๆแล้วก็วันนี้ต้องชมเกมบล็อกนะครับอย่างแคชบาวเนี่ยก็บล็อกได้ดีนะตลอดทั้ง3เซตที่เอาชนะได้เนี่ยบอลแรกถือว่าโอเคเลยมาดีนะครับแต่ในเซตที่2เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเขากล้าเสิร์ฟหนักๆไปที่ตัวริบหรือว่าตัวรับบอลแรกเนี่ยมีอาการหลุดบ้างให้เห็นนะก็เลยทำให้เซตที่2เนี่ยจูนไม่ค่อยติดนะครับแล้วก็การที่พยายามเล่นให้มันซับซ้อนมากขึ้นก็ทำให้การเล่นของAbercrombieกับพรพันธ์เนี่ยติดบล็อกบ่อยนะครับแต่ว่าเซต3-4เนี่ยก็เริ่มที่จะปรับตัวกันได้นะแล้วก็เอาชนะมาแบบท่วมท้นนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการลองทีมก่อนที่จะไปพบกับทีมที่จะเจอกันในรอบเพลย์ออฟ4ทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวถ้ามีรอบ4ทีมใกล้เริ่มเมื่อไหร่จะมาบอกว่าแข่งวันไหนบ้างเวลาไหนนะครับแล้วก็เตรียมตัวเชียร์พรพันธ์เกิดปราดให้เป็นนักวอลเลย์บอลสาวไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ลีกอเมริกาให้ได้นะคุณผู้ชมเอาละผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีไฮไลท์สวยๆมาฝากนะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับวันนี้ก็ให้ดูไฮไลท์สวยๆกันไปเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากจริงๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะเอาละผมจากลากันไปด้วยไฮไลท์สวยๆของพรพันธ์เกิดปราดและเพื่อนร่วมทีมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ลูมิสไตล์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ Shannon Scully gets the start. She's been alternating with Emmy Klicka. Quick set to the middle as one of the top per set. Get too early as Goodpar tries to set up Sis. And now Nora Sis is an interesting story. Didn't play for the first 3 weeks of the year, and now she started for disciplined defense. So the rookie Stout moves into the front row as Van Buskirk serve does not last long. And here's our first look at the southpaw from Carlsbad, California. Abercrombie should in hitting percentage, first in kills per set, first in assists per set. This is one of the more economical offenses around the country. As Anai out of the back row. Picked up
out by DeFalco, right back to Adora Anai, who was an all-star earlier this season with Orlando. Let go. The Valkyries certainly have the firepower, though. The depth from within is Kaz Brown off 1 foot. Brown is a 6, a great passer. 9-year pro out of Kansas shanks the first touch, but is gathered nicely by Graham. But bad luck off the home tape as Abercrombie delivers the kill and Orlando on a 6-0 run. 1 foot. Watch for Graham to find her again. Block touch there by Mayfield, the vet. Set up to her on the junk ball. Brown wants it, and when Brown wants it, she gets it. Great route that there by Brown, runizing that seam in the block on the thrill side, giving her this opportunity to throw it down into the campfire. As Brown has played all. Imagine having to choose the best one. We're going to see a ton of them next weekend. Corey Lewis for Atlanta. We've got Brown and Foster here on Orlando. Of course, Caitlin Horde, Kayla Caffey over on Omaha. Tight to the net, and Orlando playing tight defense here in the last few points. Abercrombie able to split the blockers from the back row. The Valkyries utilizing that back row attack on the right side, really spreading that offense again. It's very pivotal to be able to utilize that left-handed attacker on the right. Hard will target her former teammate Nanai. Vegas struggling on that first ball contact, trying to get the side out, but it is not coming as Orlando gets to 21st. Good part keeps setting at a steady clip. She doesn't. Good part comes right back in. Holly wants to win it right here. Sis down the line, and the good part to Sis connection closes the first set for Orlando. Drug there, Victoria. Anai keeping it loose. Foster blasts one through the block on the quick set. Great setter-hitter connection in the middle right now for the Valkyries. Their middle 6-2 substitution due to the fact that there's 8 subs in the PBF, but a good call by the Thrill to bring in a different look. Right now Orlando digging everything as Nora Sis off the touch stretches the run to 6-0. A time dissecting college volleyball with her. Good block form by Hannah, but it's covered. And Abercrombie finds a gap, and Orlando has eyes everywhere here this set. Orlando doing a really great job of recycling the ball on there, the Valkyries. Oh my goodness, an all-star to all-star connection there, and that was hit web gem worthy. Good part is an insane setter. She can set from anywhere on the court, make any first ball contact and in-system play. Recycled as Anai will send it over on 2. Oh, there's a miss hit, and it works out when you're hot, you're hot. Brown doing a great job of just having volley IQ. They'll have looked like a different unit. Abercrombie throws a fireball out of the back row to end that run. Coach Amy said Abercrombie is a silent assassin. She just shows up. 6 run. Try that again. How about a 13-6 run from Vegas since that sub is Abercrombie's going to be. A good serve. Abercrombie able to find a touch on that cross-court swing. The Thrill Haptic is known for serving different seams. She likes to go down the sideline at Maddox. Anna takes 2 swings in the rotation. Abercrombie able to disguise the angle of her swing so well. She disguises it because of her shoulders. Her shoulders are square into the. This has become a very fun back and forth. All 3 sets through the first 10 or 12 points have been dead even as Vegas and Orlando. And she won't yell or scream in your face. She'll just go up and get a point. Next picked up by Klicka. Looking at a pit. And that'll set up nicely out to the
near side where Goodpard connects with Sis. Goodpard continues to create opportunity. Together that strong topspin serve. But you wonder if Orlando, who has to face Foster so much in practice, they are ready for whatever serve comes their way as the Valkyries side out on the first ball. That's a great point, Daniel. Foster has probably really solidified the serve receive of the Valkyries. He was named most outstanding player in that championship. Good hands keeps this alive. Oh, but ground deceives an eye on that tip. Abercrombie, I think they're both doing their role exactly how they should, right on cue, an in-system pass leading to an almost kill by Abercrombie. That was great ricochet action defensively, but so often that quick transition will turn into a clean kill as Schwan able to find the gap. Tight to the line. Whipping action from the right arm of Natalie Foster, who now has 3 kills on. Back into the court. And Buskirk's rotation is due. Van der Weide gets in the score sheet with her first swing. Van der Weide attacking high in the left, taking cross court. Slide for Brown, and even though the set was a little low, she's so skilled at blasting it off the block. Mess around too much, brings back in the starting setter and Shampoo. And it works out as she'll tee up her all-star teammate Abercrombie. Abercrombie with an open net, no block to be found. Abercrombie as an offensive threat when she's in the back row as well. Nothing but open range. When you watch Van der Weide, she swings with her entire body. And on the flip side, Abercrombie makes it look like she's swimming so effortless. Because she's done it many, many times. Reps Abercrombie to get this set. Right on cue, and it's Brittany Abercrombie, favorite for MVP this season with 7 gets, and she deserves it, right? 64 aces. Kaz Brown, no slouch in that category. She's got 18. Falco cues it up for a 9. Right now, Orlando is very pesky on defense. Abercrombie has such a high clip rate. She does. She is lethal from her fence. Watches Abercrombie from the back row, accelerates into this ball, broad jumping, giving that. Good angle from Van der Weide, the 2-time All-American at Oregon. Van der Weide showing that. The 2 seasons of existence. That's a quick trigger from Foster, who beats Childress in right back. Schwan, that same swing Van der Weide just had, that sharp angle from the left front. Really anything else besides this cross angle swing, you can see her really extend outside. Well, those are the 2 best offensive threats right now, Brown and Abercrombie. Stars will be in attendance next weekend. Meanwhile, we got a good match here, 16-15 in the 4th. Most of the Orlando starters still in there as the Valkyries relying on Van der Weide, and she has come up big with That they're steady at the service line and challenge high hands. Look at Childress. Couple young teams in attendance making their noise and celebration and honoree. Abercrombie, such a high IQ swing out there off the block.
using her core again to swing high and off that. Watch in slow motion as she fully extends and then swings through that. One of the rookie all-stars this season. Rinse and repeat there for Abercrombie. She can trademark that. Win just about every single time. Abercrombie paints the sidelines. She hits at such a horse. And Buskirk, pancaked by Abercrombie. Play continues. Ramon Hernandez-Cruz will not challenge it. He lost his opportunity there after 7 seconds. And it pays off for Orlando. Schwann into that donut and the Valkyrie. Shot. She is really great of seeing the campfire. What a pancake. Keeping that ball alive, extending fully through. And then Schwann in transition after another block touch. Finding that campfire. This is how the once Husky at UW became a Pac-12 all outside. And it is an ace to finish off the regular season. The Valkyries with their 9th ace